Adamlar bir tesbih yapmış, birebir resmen Kehribar'ın aynısı. Krallar, bir video atmıştım. Atmış olduğum video sonucunda tekrardan böyle bir video atma gereği duydum. Bir tane yapay sentetik Kehribar, bir tane doğal damla Kehribar bulunuyor elimde. Yaklaş kral. Bakın ne kadar benziyor. Şu birinci taşım, sentetik olan taş. Çakmağımızı bir vuralım. Bugün farklı bir çakmak deniyorum. Bak. Benim bu taraflar erimeye başladı yavaş yavaş. Ya nasıl plastik kokuyor. Şimdi bir tane de orijinal Kehribar yakacağım. Abi Kehribar çok güzel yanıyor bu arada ya. Bildiğin üf. Kehribar yandığında arabanın balata kokusu gibi koku alıyorum ben çoğunlukla ama bildiğiniz böyle reçine kendi kokusunu belli ediyor. Benim daha çok aldığım arabanın balata yanığı gibi. Ben arabanın balatasını çok yaktığım için bana onu daha çok andırıyor.